Aram kitai muji Jesus, Anak Apai kitai, Iya ti nurun ari serga nyaup orang bedosa. Lebuh kitai patut mati ulih dosa besai, Jesus mati datas regang muai dosa kitai. O pengerindu nyampau besai, O pemadas bendar, Jesus datai ari serga nebus ari dosa. Tuhan Jesus nyadi mensia ngalah kuasa setan lalu ulih pengasih Iya kita tu tau menang. Tuhan Jesus tulung kami rindu nyembah Nuan lalu enggau ulah tuchi muji nama Tuhan. Shalom menyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus. Selamat Hari Minggu ngagai bala menyadi kitai ti bisi darah Cina, bisi champur Cina laban kitai ti unik kitai Iban tu ya. Nadai champur Cina pun bisi ga mua baka Cina ya. Ya jadi meri selamat Hari Taun Baru Cina ngagai kita ya uhh ngagai kita ti enda ulih begulai uhh reunion reunion enggau family eh awakka Tuhan enggau kita dini alai kita diau ya. Lalu pia mega eh sehari tu 14 hari bulan hari kasih, hari pengindu. Jadi kasih anang salah ngena secara kasih ya. Kasih Tuhan enggau kitai. Kitai bisi kaul ti manah enggau Tuhan ya. Biar kasih nya kasih agape ukai kasih uhh luar ari kasih agape ya. Nyadi tekindu dalam Yesus Kristus ngelalu ke semua kitai ti enggau semayang ke pagi tu uhh secara online enggau Ministri Iban uhh Gereja Saint Mary Kuala Lumpur. Ngelalu ke kita ti datai ti diau di Kemaman, ngelalu kita ti diau di JB, ngelalu kita diau Melaka, PD, Arau, Mentakab enggau bala kitai ti ba Kuala Lumpur tu mega. Ngagai kita orang ti baru enggau kami, selamat datai. Pia mega enggau bala alumni kitai. Lalu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus um sebedau nya aram kitai nyerahka sembahyang servis kitai ke pagi tu ngagai jari Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami terima kasih Tuhan ke sehari tu kami agi ulih begulai sembahyang secara online. Tuhan iring kami, uh, iring bala menyadi kami dini alai sida diau Anembiak Nuan, Nuan berseta enggau sida. Berekatka pengidup sida ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah semua tu ba jari Nuan ti kudus. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Lalu minggu tu iya nya minggu sebedau Lent kena 14 Februari 2021. Lalu uh, jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari Masmur 73 ayat 25 ti munyi tu. Nama utai bukai ti kemisi aku ti di serega kelimpah ari Nuan empu? Laban aku bisi Nuan, nama utai bukai agi dikedeka aku di dunya tu? Aram kitai sama nyebut mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih su Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Yesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai. Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami, Nuan ti duduk muak ke kanan ka Apai, sambut semayang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti madu tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Sama-sama kitai nyebut sampi ti detak ke minggu tu. Apai ti Pemedu Bekuasa, Anak Nuan udah diayan enggau mulia besai. Apin Iya merinsa mati ba kayu regang, berika kami berekat ngambika kami meda mulia Iya. Awakka kami dikering lalu ulih ngasika ngasaika pemerinsa Iya, lalu diubah baka gamal Iya ari mulia siti ngagai mulia siti. Iya ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu datai ke belama lama iya. Amen. Kitai duduk, kitai ninga Tuhan deka bejaku. Bacha Penyanggup Lama diambi ari Bup Sekariah bagi tiga ayat satu ngagai ayat lima. Bup Sekariah bagi tiga ayat satu ngagai lima. Dalam siti agi genera, Tuhan ngayanka Imam Besai Josua ke benung bediri di mua melikat Tuhan. Lalu Sitan bediri ngimbai Josua, sedia deka bedawaka iya. Tuhan lalu bejaku ngagai Sitan, Tuhan ngerara nuan, Sitan! Tuhan ti udah milih Jerusalem ngerara nuan. Ukai enda tu orang ke udah ditarit ari api ba papung unggat. Nyadi Josua ngena gari ti kamah lebuh iya bediri di mua melikat iya. Ku melikat nya bejaku enggau bala orang ke bediri di mua iya, Buka gari ti kamah nya ari iya. Udah nya, iya bejaku ngagai Josua, Peda nuan! Aku baru udah muai dosa nuan, lalu Aku deka meri nuan gari ti baru. Aku lalu bejaku, Rasukka labung ti beresi ba pala iya. Nya alai sida lalu engkahka labung ti beresi ba pala iya, lalu ngerasukka gari ti baru ba iya di mua melikat Tuhan ti bediri dia. Tu jaku Tuhan. Shalom, selamat pagi. Bacha Mazmur pagi tu diambi ari Mazmur 73 ayat satu ngagai ayat lima enggau ayat 16 ngagai ayat 28. Ayat satu. Yahweh endang manah enggau orang Israel enggau orang ke tuchi ati. Tang aku nyau deka enda agi kempang ati. Pengarap aku nyau deka abis. Laban aku ngining orang ke sumbung lebuh aku meda orang ke jai nyamai diau. Sida nadai nat diri pedis. Sida kering sereta bepengerai. Ayat lima. Sida enda merinsa baka orang bukai. Sida enda ditinggang penusah baka orang bukai. Ayat 16. Aku udah nguji berundingka pasal penusah tu. Tang utai tu kelalu mar ke aku. Datai ke aku nyau mansang ngagai rumah nuan. Nya baru aku nemu utai ti deka nyadi ba orang ke jai. Nuan ngengkahka sida ba endur ti lichin lalu ngasuh sida labuh ngagai pengerusak. Sida dirusak tekala nya lalu pengujung sida amat jai. Sida baka mimpi ti lenyau pagi hari. Lebuh nuan dani, O Tuhan, sida lesap. Lebuh runding aku jai lalu ati aku pedis, aku beli baka jelu. Aku enda meretika Nuan. Tang aku seruran semak Nuan, lalu Nuan megai jari aku. Nuan ngiring aku ngena. ngena ajar nuan. Lalu ba pengujung iya, nuan deka nerima aku ngena basa. Nama utai bukai ti dikemisi aku di serega kelimpah ari nuan empu? Laban aku bisi nuan, nama utai bukai agi dikedeka aku di dunya tu? Runding enggau tubuh aku nyangka tau nyadi lemi. Tang Yahweh nyadika pengering aku. Semina Iya siku aja diguna aku. Orang ke ninggalka nuan tentu deka mati. Nuan deka ngerusak sida ke enda tetap ati ngagai nuan. Ayat 28. Tang aku empu, naka meh pengelantang aku diau semak Yahweh. Dijaga Tuhan ti Pemadu Tinggi, lalu madahka pasal semua utai ti udah dikereja Iya. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus baka mulia Iya kelia. Kemaya tu lalu datai ke belama iya. Amen. Bacha epistola pagi tu diambi ari bup Jud bagi satu ayat 17 ngagai ayat 25. Bup Jud bagi satu ayat 17 ngagai ayat 25. Tang kita menyadi enda tau enda ingatka utai ti udah dipadahka bala rasul Jesus Kristus Tuhan kitai sebedau utai nya nyadi. Ku sida madah ngagai kita, Ba hari ti penudi, orang ke ngelese deka datai. Nurutka pengingin sida ti kamah. Nya meh orang ke nyungkak orang beserekang penemu. Sida tu diperintah pengingin dunya sereta nadai ngembuan Roh Kudus. Tang kita menyadi, enda tau enda negapka pengarap kita ti pemadu kudus lalu besampi nitihka iring Roh Kudus, meruan dalam pengerindu Yahweh nganti pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai ti deka mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama iya. Kasihka orang ke kakang ati, rampas sekeda orang ari api, lalu selamatka sida. Kasihka sida ti bukai enggau ati ti nangi. Datai ke kita nyau begedika gari ti udah dikena sida ngereja ulah ti kamah. Ngagai Iya ke ulih negang kita rebah, lalu nyerahka kita nadai bepenyalah sereta enggau ati ti gaga ngagai Iya ke bemulia. Ngagai Yahweh ti siku aja ke nyadi Juruselamat kitai. Beri meh puji, mulia, pengering enggau kuasa ulih Jesus Kristus Tuhan kitai, kenyau ari dulu kelia ngagai diatu enggau ke belama-lama iya. Amen. Tu jaku Tuhan. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai betemu baru dalam seri jaku kongsi kitai baka ke pagi tu. Sebedau nya aram kitai sama besampi. Aku mai kitai besampi diau jenuh enda lama pejam mata lalu Aram kitai besampi. Apai kami ti di serega, kami beterima kasih Tuhan ke pagi tu kami sekali agi ulih betemu dalam secara online tu ninga jaku nuan. Roh Kudus dini pun anak biak nuan diau ti ninga jaku kongsi tu Tuhan, nuan muka ati sida iya, awakka sida iya ulih nerima jaku nuan ke pagi tu. Lalu buka mega mata kami, awak kami ulih meda Kristus, buka pening kami, awak kami ninga Tuhan ti bejaku. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Menyadi terkinu dalam Yesus Kristus, dalam social media, dalam pandemik maya diatu, kitai selalu endar ditangkan enggau jaku. Kitai ditangkan enggau jaku lebuh kitai keluar ari rumah kitai mesti ke ngena mask ataupun tauka sengkabung idung enggau mulut. Lalu pia enti kitai masuk premis ataupun tempat ti endur alai orang bedagang tauka tempat-tempat ti endur utai ti dituju rumah ti dituju kitai. Kitai mesti ka register nama. Tulis nama bup diatu enda ngena bup agi tang ngena MyMastra. Lalu dia mega kitai deka ditembak dikening deka meda peninggi uhh pengangat tubuh kitai. Nah, siti ari utai ti enda digaga kitai tu ti kitai enda ngaga siti ari utai ti diasuh perintah SOP tu. Dia kitai deka kena ukum iya nya RM1000. Enti nuan nadai ngena mask ba tempat bala mayuh nuan uhh enda nuan deka diukum ti nuan ditangkap. Ti nuan enda register uhh masuk uhh premis nya nuan mega deka diukum. Jadi enti nuan enda ditimbak kening nuan, enti nuan ditemu orang enda ditimbak kening nuan uhh meresa pengangat kitai, kitai deka mega diukum. Jadi jaku tangkan tu udah dipadah nyau tiap-tiap hari kitai ninga iya. Enda kira dalam social media, enda kira dalam radio, dalam TV, ba social media selalu ditangkan orang ngena jaku warning ataupun uhh warning tu enda ngasuh kitai uhh ninggalka pengampul uhh idung mulut sengkabung mulut uhh idung mulut mesti ka register. Tang mayuh mega orang lalek degil enggai nitihka SOP tu aturan tu atur tu lalu datai ke sida iya kena. Ukum 10 atau oh sorry RM1000. Nah, mayuh duit RM1000 ketegal nuan enda ngereja uhh nitihka uhh atur ti udah diberi perintah. Nah menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus ke pagi tu aku deka mai kitai meda ja uhh surat ti ditulis Saint Jude. Ngagai orang ti udah pechaya. Saint Jude tu iya nya nyadi James ataupun menyadi dudi Yesus Kristus nyadi dudi Yesus Kristus ti ba dunya tu. Jadi minggu nyu kemari menyadi kitai Larry Del Romeo udah nerangka pasal Jude ayat 1 ngagai ayat 16. Tentang ukum-ukum ti udah diberi Tuhan ngagai orang Israel dalam perjanjian lama. Ya, dari perjanjian. Dari Jude mai kitai reverse ngagai perjanjian lama ketegal uh, awak ke kitai enda ngereja utai ti udah dipadah, utai ti salah bertentangan enggau peneka Tuhan, pesan Tuhan. Alai eh, Jude madah tentang orang Israel, hukum-hukum tentang ngagai orang Israel. Ya. Orang Israel ti enda arap. Orang Israel eh, Tuhan ti udah mai orang Israel keluar ari menua Egypt nyadi ulun. Lalu dalam perjalanan dalam perjalanan ba Ba menua puang, orang Israel memberontak ngelawan Tuhan. Lalu enda arapka Tuhan. Ya. Sida iya enda arapka Tuhan ti mai sida keluar ari Ejip, alai sida iya ngaga siti anak patung, siku anak patung chapi mas. Lalu sida iya nyembah, Tu Tuhan ti mai kitai keluar ari menua Ejip. Nya alai Tuhan munuh sida. Lalu pia mega kitai meda Jude bejaku tentang malaikat ti enda nitih hak iya. Hak malaikat iya nya ningaka Tuhan, tundukka Tuhan, ninga arahan Tuhan tang siku malaikat ti sombong deka ngelawan Tuhan, kitai nemu Lusifar. Nya alai, iya dibuai ari syurga lalu disimpan ba endur ti pemadu petang. Nah, penyumbung ngasuh eh, ngasuh eh, ngas, ngas, eh, ngasuh eh, setan tu dibuai ngagai. Endur pemadu petang. Iya bejaku mega tentang hukuman ngagai Sodom enggau Gomorah ti alai pengawa ti nyarutka beleman, nyarutka kaul perhubungan seks sepatutnya indu enggau laki tang ba Sodom udah salah guna, salah atur lalu sida nyarutka nya. Laban nya ketegal kasih ku sida iya, laban pengasih Tuhan. Indu enggau indu ulih beleman, laki enggau laki ulih beleman. Nah, nama ti nyadi hukuman ti diberi Tuhan ngagai Sodom enggau Gomorah iya nya ngena api ti enda nemu padam. Api ti labuh ari langit nganchurka Sodom enggau Gomorah. Nah, mayuh kitai benda mega dalam jaku ti bai menyadi kitai Romeo kemari. Ya. Iya nya awak ke kitai meda hukuman-hukuman ti enda ti ditinggalka ngagai orang ti enda nitihka ajaran ataupun enda nitihka pesan Tuhan. Jadi enda konteks iya, konteks iya lebih dekat agi kitai meda konteks iya ba ayat 16 ya. Ba ayat 16 orang nya seruran mutap, seruran nganu pangan diri, sida iya menurutka pengingin sida ti kamah, sida muji diri lalu ngelangkungka orang kena ngambi ulih ba orang. Jadi tu konteks iya orang ti deka nyesat ke pengajar penyesat nya semampai mutap enda puas ati yes enda puas ati nyumbung ke diri lalu pia mega sida iya uhh ngelangkung ke utai ti uhh ngelangkung utai ti bendar. Nyadi. Nah, ke pagi tu aku mai kitai meda teks selepas nya iya nya ayat 17 ngagai ayat 25. Lalu ari teks tu aku ngangkatka siti rambai jaku iya nya nitihka pengarap tu iya nya faith ti tegap. Nitihka iman. Nirika iman ti tegap. Nirika pengarap ti tegap. Kitai deka nemu aku mai kitai meda keseluruhan teks Jude tu. Siti utai ti dipadah Jude ditu ngagai kitai. Utai ti dipadah iya ngagai kitai siti utai ti ajaran iya tentang uhh uhh pengajar sesat iya nya ba ayat tujuh aku macha ke kitai. Tu utai ti ajaran Jude ngagai kitai. Ngajar semua mensia ya. Ba ayat tujuh. Ba ujung ayat 7b iya madah munyi tu. Sida ya sida diukum ngena api enda nemu padam. Kena tu ko Jude ya. Ko Jude. Kena ngajar semua mensia. Ajaran-ajaran Tuhan, ajaran Tuhan ti ba penyanggup lama ti ngukum ti munuh uh, semuanya kena ngajar manusia. Jadi surat Jude tu Jude tu ngagai nuan enggau aku kena ngajar kitai ti ngenal Tuhan, ngajar kitai ti udah nemu Tuhan, ngajar kitai ti udah ngelala Tuhan. Awakka nengah pengajaran ajaran lama nya kitai mereti utai ti keneka Tuhan. Nah, ari teks tu tuha nyadi aku deka mai kitai meda dua poin ya. Keterubah, poin ti keterubah iya nya Jude ngingatka ajar bala rasul pasal pengajar pelesu. Jude ngajarka kitai ba ayat 17 ngagai 19, nya alai iya ditu Jude madah, Tang kita menyadi enda tau enda ingatka utai ti udah dipadahka bala rasul Kristus Tuhan kitai sebedau utai nya nyadi. Nah. Kitai meda surat Jude tu hampir sama. Hampir sama enggau. Surat Peter, 2 Peter bab 2. Iya bejaku hampir sama dengan teks ti diberi Peter ba 2 Peter ayat 2. Nah. Lalu ba 2 Peter ayat 3, Peter udah ngelalau. Peter udah ngingatka warning nangkanka enggau jaku ngagai pembacha iya. Iya nya orang ti pechaya. Ko iya dalam Peter 3 ayat 3, Tang kita enda tau enda dulu nemu tu. Ba hari ti penudi, ba hari penudi, reti ba hari penudi tu menyadi, berengkah ari pengangkat Yesus Kristus ke sorga nyentuk ngagai penatai Yesus kedua kali nya hari penatai Yesus kedua kali nya hari penudi. Lalu kitai di dalam zaman hari penudi, akhir zaman. Ba hari penudi orang ke ngelese ke deka datai. Tu ajaran pengajar pelesu tu deka ngeleseka uhh deka datai. Nama kereja sida iya? Ngelese, sida iya deka ngelese sereta nurutka pengingin sida ke ti kamah. Tu kereja orang pengar uhh pengajar pelesu tu. Jadi Paul, eh sorry, Peter udah ngelalau kitai, udah nangkan kitai enggau jaku deka datai pengajar pelesu ti deka ngeleseka Berita Manah. Ukai semina ngelese tang nitih nurutka pengingin tubuh sida ti kamah. Nah menyadi, pengawa ti dikereja pengajar pelesu tu ba hari ti penudi, ba hari zaman tu, Nama pengajar sida iya ngelese sereta nurut pengingin ti kamah. Ngelese nya nama pengawa baka ni ngelese? Orang ti ngelese tu iya orang ti um pengajar pelesu tu, tu ukai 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 ari kelimpah ari orang Kristian, ukai. Tu dalam ngumbai diri orang Kristian. Sida iya madah pemati Yesus ngeleseka pemati Yesus nya ti nyadi penebus. Kitai nemu Jehovah Witness, Kesaksian Jehovah, enda pechayaka Yesus nya mati ngampun kitai. Sida semina ngumbai Yesus nya Tuan, ukai Tuhan. Sida iya anggap nya Tuan. Jadi sida iya enda ngaku Tuhan Yesus nya sebagai penebus, sebagai Tuhan. Sida iya semina nyebut Yesus nya sebagai Tuhan nabi ti udah datai ke dunya tu. Nah. Itu apalagi orang ti luar ari Kristian. Sida iya sigi enda ngaku pemati Yesus nya ulih nebus. Mustahil mensia uhh Tuhan ulih mati. Mustahil Tuhan ulih mati lalu nebus mensia. Ko sida iya. Nah. Pia mega penatai Tuhan Yesus kedua kali sida enda pechaya ke penatai Yesus Tuhan kedua kali nya sebagai judgement datai jadi penghakiman. Bisi sida nya orang nyebut Yesus datai kedua kali nya penghakiman munuh babi. Iya. Bisi sida nyebut iya semina matahka Salib. Madahka kai matahka kai kayu regang menyadi. Nah, tu ngelese pengajar-pengajar pelesu tu ngeleseka semua nya. Lalu mayuh mega ti dalam diri dalam orang Kristian mega enda pechaya ke judgement tu. Laban ko sida laban Tuhan nya kasih iya enda ngukum. Laban Tuhan nya penuh enggau kasih, Iya enda ngukum mensia. Nya alai kitai meda ba dunya tu, kitai nemu ba dunya ti ke diatu, kitai nyau ninga tentang kasih Iya ke sehari tu ari kasih tentang bejaku ke kasih, kasih ti salah erti. Kasih Tuhan tu memberi kitai kebebasan sampai ke ba menua barat din, ya kitai ninga. Transgender, LGBT, dibenarka ngereja pengawa, dikeluluska malah gereja dia ditu memendarka ngemendarka uhh uhh uhh. Laki ulih kawin enggau laki lalu dikawin ditikah ba begereja. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Bisi mega kitai meda padri sama padri ba menua menua barat din. Jadi laki sama laki. Nah, sida iya udah ngeleseka tentang kasih Tuhan. Tu utai ti nyadi. Ngelese tentang kasih Tuhan. Ngelese ke Tuhan. Judgement. Hukuman ti deka nyadi. Sida iya madah kasih Tuhan enda deka ngukum laban Tuhan nya kasih. Menyadi. Lalu pia nurut pengin uh, pengingin ti kamah. Kita meda ba 2 Peter ayat 2 dia kita meda nama pengingin ti kamah. Ti ko Peter. Pengingin kamah nya amu. Ya, kita ukai amu reti nya kitai uh, kitai deka ngambi utai nuan orang ukai amu ti lebih berat agi, ti lebih kamah agi. Iya nya rasuah. Kita ingat dinga uh, ninga tentang Balam. Ukai reti nya dalam Balam nya makai rasuah tang sanggup nyumpah orang Israel. Sanggup nyumpah orang Israel ketegal duit, ketegal upah. Nah, ketegal tu mega pengajar pelesu tu mega rindu deka kekayaan. Kitai ninga sampai bisi pastor ba menua Afrika din bisi jet kediri. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus nadai salah kaya. Tang ukai ngena populariti nuan sebagai Tuhan. Nuan nyau nyadi raja. Nyau baka raja terlalu mema inginkan duit terlalu amu. Nipu. Mayuh kitai ninga uh, pengajar pelesu tu dalam komuniti orang Kristian pun nipu. Uh, dalam menguruskan duit gereja, nipu duit gereja. Menyadi ti kenu um, ti dikenu dalam Yesus. Utai tu dalam akhir zaman tu nyadi. Ngemendarka ngemuaska tubuh diri. Ya. Ngemendarka kena ngemuaska tubuh diri. Ngena tubuh diri eh kitai ngemendarka orang ngena tubuh diri eh munyi ku pada aku tadi ngemendarka eh, kepuasan nafsu orang. Ambi ke contoh, bisi orang gay datai ngagai aku deka nikah. Aku ngemendarka orang nya awakka puas. Nah, ngemendarka utai nya awakka orang puas ati. Mata jelik-jelik deka butang. Kitai ninga mayuh padri-padri, ketuai-ketuai gereja labuh ketegal butang, ukai butang duit tang bambai lalai enggau bala jemaat. Tu nyadi menyadi berami enda iga-iga. Nadai ngachau kitai rami. Tu pandangan sida iya selagi kitai ba dunya kitai tu rami. Tang enda salah rami tang ukai beiga-iga sampai enda nemu diri enda nemu ngintu pendiau diri. Kitai tu rami rami menyadi tang anang rami iga-iga. Ukai aku ngemendar kita ngirup, aku ukai aku ngemendar kita mabuk, ukai. Rami begulai enggau pangan diri siti ari uhh sigi ari ari utai ti manah sebagai komuniti kitai, fellowship kitai. Tang anang setiap dalam fellowship kitai nya utai ti ngasuh kitai mabuk, ti ngerusak pengidup kitai. Nya pengingin nurut ti kamah. Pengajar pelesu nitih pengingin pengenut ti kamah. Menyadi ti kindu dalam Yesus Kristus. Pia mega, pengawa ti kereja pengajar pelesu tu ba hari ti penudi nya nyungkak orang beserekang penemu. Ya. Ngasuh orang bepechah bebelah. Ya. Nadai Roh Kudus. Hari ni tu nyadi ketegal ngumbai diri lebih. Aku padri lebih lebih agi rohani enggau iya ari iya. Aku padri lebih uhh lebih berkuasa ari iya. Lebuh aku bejaku uhh lebuh aku bejaku rebah orang. Lebuh aku uhh uhh besampi ke orang, orang rebah. Enda salah rebah. Lalu aku nemu jaku roh bejaku roh. Nya ngasuh beserekang menyadi. Nyaduh ngasuh beserekang. Nya alai dalam gereja madah oh father tu siku tu manah agi. Father tu manah agi. Lalu bisi penyerekang dalam sama sama padri. Eh, sama sama padri. Aku lebih lagi kerindu uh, jemaat laban aku lebih berkuasa. Nah menyadi tu ukai tu utai ti dikereja. Pengajar palsu ti ngumbai diri imun lebih rohani ari orang bukai sedangkan orang ti betul bisi Roh Kudus nyadi iya orang ti rendah diri, rendah ati, orang ti rindu, orang ti enda membezaka orang, ti enda uhh menyombongka diri nya. Orang ti betul bisi Roh Kudus dalam pengidup diri. Lalu pia mega menyadi ingat nya utai ti nyadi ti dipadah Jude ngagai kitai. Utai ti nyadi, utai ti kereja uhh uhh pengajar pelesu ke dalam akhir zaman hari ti pengujung tu nyadi. Lalu kitai puang ngagai poin ti kedua. Poin ti kedua iya nya pengidup orang ti pechaya lalu uhh lalu Jude meri kitai uhh nekanka kitai meri kitai ajaran meri bimbingan ngagai kitai madah tu chara pengidup kitai ti orang ti pechaya ba ayat 20. Nama pengidup kitai ti orang ti pechaya? Iya nya arapka negapka pengarap iya. Jude bejaku ba ayat 20 ngagai 23 nekanka kitai orang ti pechaya chara hidup kitai ba orang ti pechaya. Lalu terubah iya, iya madah tentang negapka pengarap ba ayat 20 enggau 21 aku macha ke kitai. Tang kita menyadi enda tau enda negapka pengarap kita ti pemadu kudus. Lalu bensampi nitihka iring Roh Kudus. Meruan dalam pengerindu Yahweh nganti pengasih Yesus Kristus Tuhan kitai ti deka mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama iya. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Jude ngasuh kitai orang ti pechaya Anang pechaya ke, anang nitih ke orang pengajar pelesu tang negapka pengarap kitai, iya nya vertical, iya nya kaul orang ti paya bisi kaul enggau Tuhan. Bisi kaul enggau Tuhan iya nya nuan enggau Tuhan mesti bisi kaul. Laban nama kebuah nya meh pugu iya. Laban kaul nuan enggau Tuhan nya nya meh pugu agama pengarap kitai. Ba 1 Korin 3 ayat 11 bunyi laban nadai orang tau nudukka pugu bukai kelimpah ari pugu ti udah didudukka. Pugu nya Yesus Kristus. Nah, tu kaul. Pengidup kitai orang ti percaya mesti bisi kaul enggau Yesus Kristus neguhka, negapka pengarap kitai, negapka pengarap kitai enggau Tuhan. Laban ba pugu nya, laban ba Kristus aja, ba Kristus aja kitai ulih nudukka dalam ba Jesus aja ti pugu pengidup kitai ulih nudukka pengarap kitai tegap. Ba Yesus aja kitai ulih bulih kekuatan ngelala Tuhan, ngelala Apai. Nyadi nengah Yesus aja Tuhan kitai. Lalu. Pia mega negapka pengarap kitai, kitai terus mansang dalam Tuhan. Entara sementara kitai udah bisi kaul enggau Tuhan, entara nuan enggau Tuhan bisi kaul ti manah. Bisi kaul ti manah alai lebuh bisi kaul ti manah kitai bisi deka mansang dalam jaku Tuhan. Munyi ke surat Kereja Rasul 20 ayat ayat 32 ti munyi tu. Tiga ba ayat 32. Nyadi diatu aku nyerahka kita ngagai Yahweh enggau ngagai pesan jaku ya pesan jaku pasal pengasih Iya. Pesan ti ulih ngemansangka kita lalu meri kita pesaka sama enggau semua orang ke udah dikuduska, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Enti kitai deka mansang dalam kaul kitai enggau Tuhan, enti kitai deka nemu Tuhan lebih agi, kitai mesti bisi kaul ninga ke pesan Tuhan. Bisi kaul enggau jaku Tuhan. Nemu mansang dalam jaku Tuhan. Nya alai kitai bisi perhubungan ti manah enggau Tuhan. Lalu dalam kitai negap kitai ngenegapka pengarap kitai, kitai perlu merening ke depan. Mening merening ngagai adan. Enti kitai bejalai nadai merening ngagai adan, nadai jalai ngagai juluk ati kitai ba depan din, nya alai kitai deka lemah. Kitai deka tesat. Lalu kit iya nya ba Matthew 24 ayat 13 madah tang orang ke tan datai ba ujung deka diselamatka. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dalam kitai negapka pengarap kitai bisi kaul enggau Tuhan, nemu jaku Tuhan, kitai deka meda ke depan. Iya nya adan ti ke depan. Adan ti ke depan iya kitai bisi uhh uhh nuju uhh prais ti bisi ba adan din ti udah disediaka Yesus Kristus ti udah mati ke kitai ba atas syurga. Lebuh kitai datai ba adan din, Iya deka nyebut kitai, Welcome, my son. You are my son. You already did your job. Menyadi ti kenu, alangkah indahnya, manahnya lebuh kitai datai ba adan, Tuhan meluk kitai. Nya alai lebuh kitai arap, kitai negapka pengarap kitai datai ke adan, kitai diselamatka. Pengidup orang ti pechaya kedua iya nya ngerembaika pengarap. Ngembai pengarap nya horizontal. Iya nya tadi nuan enggau Tuhan. Kaul nuan enggau Tuhan tang diatu kaul nuan sama-sama enggau nuan mensia. Kaul sesama manusia. Nya alai dalam dalam Jude madah iya nya kitai kasih ke orang ti nyilu kuku. Ya dia ditu iya madah ya. Ba ayat 22. Kasih ke orang ke kakang ati reti nya nyilu kuku. Kakang kadang pechaya kadang enda. Kadang iya diau dalam dalam hidup ti penuh bedosa. Kasih ke sida. Anang judge sida iya. Anang menghakimi sida tang kasih mai sida iya pulai ngagai Tuhan. Ambi sida iya. Ya, ambi sida iya ari api, sida nya dalam api. Orang ti bedosa, ambi sida iya ari api. Tang menyadi lalu pia mega berjimat, ku iya. Kitai meda iya bejimat. Nama kebuah? Anang Lebuh kitai laban api nya panas, anang kitai angus bejimat bejaga lebuh kitai ngambi orang. Reti nya lebuh nuan datai nyelamatka orang nya, anang sampai nuan empu ti labuh lalu tesat oleh diajar oleh orang nya. Anang sampai nuan empu tesat diajar orang ti dalam api. Nyadi lalu pia meja begedi ke gari ti kamah. Ditu iya madah begedi ke gari ti udah kena sida ngereja ulah ti kamah. Reti nya menyadi begedi ke dosa. Benci ke dosa. Anang rindu ke dosa ti udah dikereja sida. Buai gari ti kamah. Buka gari sida iya. Buka gari sida iya awak beri gari ti baru, gari ti baru nya dengah Yesus Kristus. Gari ti baru beri ti udah disediaka Yesus Kristus. Nya gari ti baru ti diberi oleh Roh Kudus, ti diiring oleh Roh Kudus lalu benchika gari nya benci ke dosa menyadi dikerindu dalam Yesus Kristus. Menyadi dikerindu dalam Yesus Kristus, kitai datai ba pengujung sebagai aplikasi kitai. Aku ngambi ari ayat ti penu dua ayat ti penudi. Ayat 24. Pengering ari kena tipu semina orang ti belindung ba di baruh Yesus Kristus. Menyadi ti kenu dalam Yesus Kristus. Nuan enda ulih disesat disesatka. Nuan enda ulih dikelipuika enti nuan bisi kaul enggau Tuhan Yesus Kristus. Enti nuan nemu jaku Tuhan Yesus Kristus, ningaka jaku Tuhan Yesus Kristus, lalu Ngelala sapa Yesus Kristus ti Tuhan. Nuan enda ulih dikelipuika pengajar sesat menyadi. Nya alai menyadi, aram datai belindung ba Yesus Kristus laban Iya Tuhan. Lalu Yesus Kristus nya Tuhan kenyau ari dulu kelia diatu Ngagai diatu enggau belama-lama iya. Ketegal Yesus nya Tuhan. Laban Yesus nya Tuhan nya alai tu menyadi sembah meh iya. Anang nyembah petara bukai. Anang pechayaka ajaran-ajaran ngumbai Yesus nya semina nabi. Anang pechayaka ajaran Yesus nya Tuan. Nyadi. Nyadi, ketegal Yesus nya, sembah meh Yesus. Dalam hati enggau penuh penuh pengering nuan, enggau penuh runding nuan, enggau penuh uh, kekuatan nuan menyadi. Nya alai aram kitai laban Yesus nya Tuhan. Tuhan ti udah mati ke nuan enggau aku ba atas ke urgang nebus dosa kitai. Ketegal pengerindu Iya ke kitai. Lalu semina jalai ngagai Apai semina bisi ba Yesus Kristus ti Tuhan, laban Iya meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai jalai bukai ulih datai ngagai Apai ti ba syurga. Semina nengah Yesus Kristus aja. Ngagai kitai ti baru di enggau lalu ninga jaku tu, aram kitai nyembah Tuhan. Aram kitai sama nerima Yesus sebagai Tuhan enggau Juruselamat. Aram kitai besampi. Tuhan kami terima kasih ke pemanah Nuan, kemulia Nuan laban Nuan ti udah nyelamatka kami ari dosa lalu pengasih Nuan ti besai, Nuan udah mati ke kami, Nuan udah nganti kami ba atas syurga. Tuhan, kami besampi Awakka kami terus tegap ba Nuan. Beri kami pengering, Tuhan. Beri kami penemu tentang pengajar adat. Awakka kami ulih uh, nyeliahka diri, ulih uh, betentang lalu uh, mai sida iya ngagai jalai ti bendar enggau Nuan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Semua kitai macha batang pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Apai ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulia Iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia. Deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beresuranka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti dah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai semua besampi. O Apai kami ti di serega, Nuan endang pemadu tinggi. Nuan nemu peragam ati sereta runding kami. Diatu enggau ati ti baruh kami ngengkahka piring kami ba baruh kaki Nuan ti kudus. Dingaka kami Tuhan, dingaka sada kami minta saup Nuan. Tuhan, diatu kami meri besai terima kasih ke pengerindu ti diberi Nuan ke kami nengah Anak Nuan, Jesus Kristus. Terima kasih ke seput enggau pengerai kami. Terima kasih mega laban Nuan udah nyaga sereta ngintu kami sepanjai minggu tu. Diatu Tuhan, dunya ti digaga Nuan benung napi penusah laban penyakit ti benung ngerekai ba benua tu. Kami minta saup ari Nuan Tuhan ngambika penyakit tu deka diketuka lalu deka diapuska Tuhan ulih pengasih Nuan. Yahweh ti pun pengidup, kami meri besai terima kasih ke jaku Nuan ti seruran idup sereta enda kala berubah. Kami mega meri besai terima kasih laban pemanah Nuan Nuan udah ngiring menyadi kami Rev. John Layang ngenataika jaku Nuan. Tuhan, kami besampika jaku nya awakka jaku nya ditanam ba ati kami lalu nyadi buah ti pemadu lebat sereta meri asil ngagai orang ti lapar sereta aus ke jaku Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Yahweh ti pemadu bekuasa, Nuan meh ti megai perintah serega enggau bumi. Diatu Tuhan kami besampika pengelikun dunya kelebih agi ngagai pengerekai penyakit covid 19 tu. Kami minta penemu enggau pengelandik baka Raja Solomo ti minta ari Nuan, ngambika ke bala saintis tau bulih penemu dalam ngiga vaksin lalu virus tu deka diapuska. Kami mega besampi ngagai menua ti benung charut beperang sereta penusah ti bukai. Kami minta penyinu ari Nuan, awakka Nuan seruran ngemata sereta nyaga sida tu. Beri sida pengelantang ati lalu keringka pengarap sida iya, awakka sida iya lebih ngemeranka jaku sereta pengarap sida. Tuhan ulih pengasih Nuan. O Jesus Kristus Tuhan kami, dingaka kami lebuh kami besampika semua gereja enggau eklisia di serata dunya. Kami mega besampi ke gereja kami kelebih agi Saint Mary enggau SCAC. Kami besampi ke Bishop kami Canon Doktor Stephen Aberau, bala padri kami Rev. Andrew Chia, Rev. John, Rev. Iben, bala Lerida sereta ketuai kami Lerida Numpat, Lerida Clement, Lerida Belula sereta enggau semua bala komiti Opcom, bala genera gerempung laki enggau indu, bala Sunday School. Kami besampi ke sida iya Tuhan. Awakka Nuan terus ngeringka sida iya maya sida ngereja pengawa Nuan. Beri sida iya ati ti nangi sereta ngasika jaku Nuan, lalu beri sida penemu dalam sida ngenataika jaku Nuan awakka jaku Nuan ulih nyadi tenggau lalau dalam pengidup orang ti ninga nya. Tuhan kami mega besampika bala raban gerija kami, taja kami enda ulih begulai betunga mua baka selama. Tang, sereta kami enda ulih datai ke rumah Nuan. Tang kami perchaya, Tuhan, Nuan bisi ba tengah-tengah kami, lalu kami meh rumah sembiang Nuan. Kami mega besampi ngambika Nuan terus merekatka kaul bala raban gerija sereta bala raban gerija terus tetap aktif nusika berita pemanah ngagai semua endur nengah teknologi sereta online. Tuhan kami mega besampi ngambika bala raban gerija kami enda tinduk tang terus aktif dalam pelayanan pelayanan sida taja nengah online. Tuhan ulih pengasih Nuan. O Yahweh ti disembah kami, Abraham, Ishak enggau Yakub, kami besampika Yang di-Pertuan Agong enggau Perdana Menteri Malaysia sereta bala kabinet ti bukai, DG Hisham Datuk Ismail Sabri. Kami besampi ngambi Nuan meri penemu ngagai bala sida iya sereta ati ti enda bechiping, kelebih agi dalam ngiga solusyen nurunka pengerekai penyakit Covid 19 ba menua kami. Kami mega besampika ekonomi menua kami ti balat labuh setegal penyakit tu, ngambika ekonomi kami terus niki sereta kami mega besampika bala rayat enda agi temil tang deka nitihka atur SOP. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan ti pemadu besai, ti nemu peragam ati mensia, diatu Tuhan kami besampika ruang bilik kami, bala apai indai kami tauka ba menua enggau ba ditu, bala anak kami, laki bini kami, pangan kami enggau bala kaban belayan kami. Kami nyerahka sida iya ngagai jari Nuan ti kudus. Lindung sida iya Tuhan ba baruh sayap Nuan, lalu balut sida iya enggau darah Nuan ti tuchi. Taja kami jauh ari sida iya Tuhan, kami minta Nuan terus meri meri kami ati ti tetap sereta tan lebuh lama enda bepeda secara fizikal. Diatu Tuhan, kami besampi ke bala menyadi kami ti benung besekula kelebih agi secara PDPR. Kami nyerahka sida iya tu Tuhan ngambika semua bala anak Nuan enda tecicir dalam pelajar sida iya lalu tetap terus ke mua taja belajar secara online. Kami mega besampi ngagai bala kami ti benung putus penatai belanja ketegal diberentika kereja, kompeni bankrap enggau mayuh macham agi setegal Covid 19 tu Tuhan. Kami besampi ngambika Nuan terus meri sida iya ati ti kuat sereta enda sereta enda ninggalka Nuan lebuh sida napi penusah baka tu. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Apai ti di serega, Nuan meh Alfa, Nuan meh Omega, ti pun enggau pengujung. Diatu kami besampi ke sida ti benung natka penyakit kelebih agi ngagai sida ti benung sakit Covid. Kitai sama-sama nyebut dalam ati kitai orang ti sakit tetemu kitai. Berkat ke ubat ti diempa sida iya Tuhan lalu berkat mega bala misi enggau lutur ti ngintu sida iya. Beri pengelantang ngagai sida ti benung natka penyakit laban nuan udah madah, Pengasih Aku chukup ke nuan laban kuasa Aku nyadi pemadu badas lebuh nuan lemi. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai, andal ati begulai enggau Saint Mary enggau semua bala tuchi meri diri sampal bagi dalam pengerindu nuan ke kami. Semua bala anak Tuhan nyebut, Apai ti kasih, Sambut sembiang kami, tega Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati, laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi suran kitai dalam serega lalu mai kitai asuh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus netap ngintu pesan Tuhan Apai, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Sembiang kitai. Tuhan ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati Ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Sampi udah ngumpul pemeri. Semua. Enggai nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggai nuan magang. Semua utai datai ari nuan lalu pemisi kami ti datai ari nuan. Kami ngenjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bepu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Lalu sebedau kitai nerima berekat pemulai kitai penutup kitai, aku semina bisi siti aja jaku padah ngagai kitai iya nya tentang ingat pledge kitai ataupun pemeri kitai hari minggu lalu enggau press monthly press kitai munyi ti dipadah aku selama sebedau tu laban kitai taun tu deka berengkah ngaga fund kena kitai laban kitai deka deka bisi full time orang ti kereja ba gereja full time ari ministri kitai ti mantu aku dalam ministri Iban. Jadi laban kena kitai maya sewa rumah iya, bil iya ila jadi kitai ka ngaga fund nya nyedia ka fund nya start ari bulan satu tu tadi kitai deka allocate ka engkah ngagih ke seribu sebulan wak ka ba pengujung iya ila kitai nadai terkial-kial ke orang nadai meraba-raba ke orang kitai udah nyedia ka diri lalu Wak kitai ba persiap nya pan nya udah bisi. Jadi enti kita deka meri mega secara kena engkah ke ba fund nya madah ngagai treasurer kitai belanja nuan tu beli ke fund uhh untuk kitai uhh ke paderi ti ataupun orang ti full time ti deka datai ila. Jadi uhh ingat pledge kitai, kita ulih ngaga secara online ya ngena Standard Chartered Bank ya ari Standard Chartered Bank. Lalu aram kitai semua bediri alai kitai nerima berkat ari Tuhan kitai ti Apai kitai. Kristus Anak Yahweh. Andal ati kita oleh berita manah pasal perintah Iya. Lalu berkat Yahweh ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita bari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh. Amen. Dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji Jesus Anak Apai kitai. Iya ti nurun ari serga ngap orang bedosa. Lebuh kitai patut mati ulih dosa besai, Jesus mati datas regang muai dosa kitai. O pengerindu nyampau besai, O pemadas bendar, Jesus datai ari serga nebus ari dosa. Tuhan Jesus nyadi mensia. Enggau ulah tuchi muji nama Tuhan.